Сывлӑх сунатӑп эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Татьяна Раевская, пирӗн паянхи кӑларӑмра. Ҫине-ҫинех юр ҫӑвать, уйрӑмах ҫурт картишӗсене тасатма йывӑр. Паян ҫӗрле пин-пин ҫын шыва кӗрсе усал-тӗселтен тасалма, сывлӑхне ҫирӗплетме васкать. Тухтӑрсем чӗрепе тата ытти чирпе аптракансене пӑрлӑ шыва кӗме асӑрхаттараҫҫӗ. Патшалӑх фермерсене ытти ҫулхи пекех тӗрлӗ грантсемпе пулӑшӗ. Анчах та ӑна тивӗҫес тесен ҫӗнӗлӗхсене шута илмелле. Элар завод пӗлтӗр Мускав чукун ҫулӗ валли микропроцессорсем кӑларнӑ. Электропуйӑссем тӑвакан Раҫҫейри чи пысӑк завод та машинист пульчӗсене Чӑваш Енре туянать. Иртнӗ ҫулхи экономика лару-тӑрӑвне тата ҫӗнӗ проектсене Михаил Игнатьев республика правительствипе ирттерекен канашлура сӳтсе яврӗҫ. Промышленноҫ аталанӑвӗ 96-97 процентпа танлашнӑ. Чӗр тавар туянма укҫа-тенкӗ ҫитменни, инвестици проекчӗсем чакнӑран саккассем сахалланни палӑрнӑ. Анчах ҫак йывӑр вӑхӑтра та производство калӑпӑшне ӳстерекенсем пур. Электротехника, хими тата апат-ҫимӗҫ тытӑмӗ иртнӗ ҫула лайӑх кӑтартупа вӗҫленӗ. Калӑпӑр, электроаппаратура завочӗ микропроцессорсем 20% ытларах сутнӑ. Ҫӗршыври энергетика тытӑмӗнче 42 объекта автоматизацилет вӑл. Кӑҫал блоклӑ электростанцисене сертификаци витӗр кӑларасшӑн. Вӗсем Крыма электричествӑпа тивӗҫтерме пулӑшӗҫ. Химпром кӑҫал хлорлӑ тимӗр кӑларма палӑртать. Ку та ҫӗнӗлӗх. Шӑпах импорта улӑштарма пултаракан тавар кӑларни кризис тапхӑрӗнче предприятисене тытӑнса тӑма май парӗ те. Ҫак майсемпе ял хуҫалӑх таварне туса кӑларакансем усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр ҫӑмартасӑр пуҫне мӗн пур апат-ҫимӗҫе ытларах туса илнӗ. Кашни ӗнерен халӗ 5000 яхӑн сӗт сӑваҫҫӗ. Ку 2014 ҫултинчен 6% ытларах. Какай туса илесси вара 28% хӑпарнӑ. Ял хуҫалӑх предприятийӗсен 90 проценчӗ ҫулталӑка тупӑшпа вӗҫленӗ. Ку хисеп те ӳснӗ. Ӗҫ укҫи 13% хӑпарнӑ, анчах Михаил Игнатьев шучӗпе ку ҫителӗксӗр. Вӑл вӑтам шалупа тан пулмалла. Республикӑра ҫичӗ референслӑ станци вырнаҫтарнӑ. Ларура вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗ пирки те калаҫрӗҫ. Станци спутник урлӑ ку е вӑл объектӑн калӑпӑшӗ пирки информаци пуҫтарса шутлав центрне куҫарать. Унпа чи малтан геодезистсем, ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем, строительсем усӑ курӗҫ. Калӑпӑр, ҫул тунӑ чухне техника чул е асфальт хулӑнӑшне хӑех, ҫын витӗмӗсӗр хурӗ. Ҫӗр е ҫурт-йӗр калӑпӑшне вара тӗп-тӗрӗс палӑртма май парӗ. Станцисем Етӗрне, Шупашкар, Куславкка, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче, Патӑрьелпе Улатӑрта вырнаҫнӑ. Халӗ вӗсем патшалӑх органӗсенче пулнӑ май тупӑш кӳмеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ҫитес вӑхӑтра станцисене ертсе пыракан организаци йӗркелӗҫ. Надежда Яковлева, Татьяна Молокова, Сергей Япчиков, Республика. 2016 ҫул ял хуҫалӑх ӗҫченӗсене шиклентерет. Патшалӑх пулӑшӑвӗпе усӑ курма пулать-и? Халиччен ӗҫленӗ программӑсене пӗтермеҫҫӗ-ши? Кӑткӑс ыйтусене уҫӑмлатас тӗллевпе Чӑваш Республикин хуҫалӑх министрӗ Сергей Артамонов Сӗнтӗрвӑрри районӗнчи хуҫалӑхсене ҫитсе килчӗ. Сӗнтӗрвӑрринче ӗҫрен пӑрӑнмаҫҫӗ. Хуҫалӑхсем кӑтартусене лайӑхлатма тӑрӑшаҫҫӗ. Пӗлтӗр пӳлмесене 14 000 тонна яхӑн тыр-пул пухса кӗртнӗ. Ҫӗрулми те ӑнса пулнӑ, пӗр гектартан 230 центнер таран. Юлашки ҫулсенче чӑнахах та халӗ ҫак ӳсен-тӑрансемпе ӗҫлесси пирки ҫӗрулми, тӗш-тырӑ культурисемпе, выльӑх-чӗрлӗхпеле те пирӗн кӑштах ӳсӗмсем пур. Каламалла мар, что питӗ вӑйлӑ ӳсӗмсем, но ҫав-ҫавах пирӗн ҫак ӳсӗмсем куҫ кӗретех. Вот халӗ выльӑх-чӗрлӗхпе енӗпе илсессӗн пирӗн вӑтамран кӑҫал, это пӗлтӗрхи ҫул, ӗне шутне 5300 литр сӗт сума пултарчӗҫ. Ун пекки пирӗн нихӑҫан та пулман. Ҫав вӑхӑтрах О Намека хуҫалӑхӗ 6242 литр сума пултарчӗҫ ӗне шутне. Вӑл самый пысӑк ӗнтӗ пирӗн. Но вӗсен пирӗн район ҫак ял хуҫалӑх организацисем и фермер хуҫалӑхӗсем хушшинче вӗсем 58% таран сӗт, сӗт шайӗ. Ну, какай енӗпе те япӑхах мар, но кӑштах унта пур проблемӑсем те пӗр проблемӑсӑр пулмасть, но ҫав-ҫавах пирӗн кӑҫалхи ҫул ҫав проблемӑсене пӗтеретпӗр те шутлап. Александр Николаевӑн хуҫалӑхӗ районта ҫеҫ мар, республикӑра та ӑнӑҫлӑ аталанаканнисен йышӗнче. Пӗлтӗр пахча ҫимӗҫ управӗ тунӑ вӑл. Тӑкаксен 30 процентне патшалӑх саплаштарнӑ. Унта халь кишӗр, сухан тата ытти ҫимӗҫе упрать. Ял хуҫалӑх министрӗ малашне те ҫак пулӑшу тӗсӗсем упранса юлӗҫ терӗ. Паянхи вот, 15-мӗш ҫулта пулнӑ программӑсем 16-мӗш ҫулта пурте пулаҫҫӗ вӗсем. Пуҫлакан фермерсен не те ҫак пуҫласа пыракан ҫемье фермисем те пӗлтӗрхинчен сахалрах укҫа илмеҫ 16-мӗш ҫулта. Вӑл программӑсем пурте ӗҫлеҫ. Программа ӗҫлеме пуҫланӑранпа ял халӑхне 26 миллиард тенкӗлӗх ҫак юн кредитсем илнӗ пирӗн ял халӑхӗ. 26 миллиард. И ҫак проценчӗсене субсидировать тума те пӗр бюджетран. Бюджетран уйӑрса панӑ 4 миллиард та 600 миллион тенкӗ укҫа. Михаил Тагеев фермершӑн ку кӗтнӗ хыпар. Ял хуҫалӑх продукцине Европӑран илсе килме чарнӑранпа аграрисене ӗҫлеме самай ҫӑмӑлрах. Чи пӗлтерӗшли – чӗр тавар хакӗ ӳсни. Ҫавӑнпа та ҫӗр ӗҫченӗсем производствӑна татах ӳстерме хатӗр. Паянхи кунта пирӗн фермӑра 203 пуҫ шултра, мӑйракаллӑ шултра выльӑхса. Вӗсенчен сӑваканни 104 ӗне. Эпир ҫулталӑкне 4500 литр ытларах сӗт суса илнӗ кашни ӗнерен. Паянхи куна илсен пӗр ӗнерен 12 литр ҫур сӗт сӑватпӑр. Халь ӗмӗтсем ӗнтӗ ҫакӑнта фермӑна 200 ӗне таран сӑвакан ӗне тӑвас ӗмӗт пур. Пӗтӗмпе йӗркеллӗ пулсан, пулӑшсан, государство пулӑшсан, пуҫлӑхсем пулӑшсан ҫавна хамӑн ӗмӗте пурнӑҫласшӑн. Йывӑр вӑхӑтра та патшалӑх программӑсене хупманни агропромышленноҫ тытӑмӗ пӗлтерӗшлине ҫирӗплетет. Ҫак майсемпе республикӑри 23 ҫемье ферми тата ӗҫлеме пуҫлакан 180 фермер усӑ курнӑ та ӗнтӗ. Патшалӑх пулӑшӑвне тивӗҫес тесен кӑҫал хуҫалӑх ертӳҫисен ҫӗнӗлӗхе шута илмелле. Хуҫалӑхри ӗҫ укҫи ял хуҫалӑх тытӑмӗнчи вӑтам шайран пӗчӗк пулмалла мар. Регина Кубайкина, Родион Архипов, Игорь Зверев, Республика. Паян республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Чӑваш Енри потребительсен союзӗн ертӳҫипе Валерий Павловпа тӗл пулчӗ. Чӑвашпотребсоюз ытти ҫулхипе танлаштарсан производствӑна самай ӳстернӗ. Республикӑри кашни районта пурӑнакансене ҫак организаци апат-ҫимӗҫпе тивӗҫтерет. Республика Пуҫлӑхӗ таварсен пахалӑхӗпе тата хакӗпе кӑсӑкланчӗ. Вӑл республикӑри ҫынсемпе тӑтӑшах тӗл пулнӑ май кам мӗн кӑмӑлланине кашнинчех ыйтса пӗлет-ҫке. Паллах, Чӑвашпотребсоюз та паха йышши тавар сутма ҫеҫ тӑрӑшать. Халӑх шанчӑкне малашне те тӳрре кӑларма тӑрӑшӑпӑр, терӗ предприяти ертӳҫи. Каллех юр хӳсе лартнӑ, каллех тасатман. Пиртен чылайӑшӗ паянхи ире ҫак сӑмахсенчен пуҫларӗ-тӗр. Анчах ҫулсемпе картишсене вӑхӑтра тата тӗплӗ тасатма шӑпах эпир, хулара пурӑнакансем, чӑрмантарни пирки чылайӑшӗ шутламасть те. Ӗнер Шупашкарта ҫур уйӑх ҫумалли юр ҫунӑ. Канмалли кун пулнине пӑхмасӑр техника кунӗпе тата ҫӗрӗпе ӗҫленӗ. Ир енне тӗп урамсене тасатса пӗтернӗ. Хула администрацийӗ пӗрре мар чӗнсе каланӑ пулин те чылайӑшӗ машинӑсене ҫурт картишне лартма кӑмӑллать. Гараж пуррисем те ку меллӗ, транспорт алӑ айӗнче. Хулари гараж кооперативӗсен 70 проценчӗ паян пушӑ. Пӗр картише юртан тасатма урам шӑлакансене икӗ-виҫӗ сехет те ҫителӗклӗ. Анчах унта машинӑсем лармасассӑн вӗсем ӗҫе самай йывӑрлатаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та урам шӑлакансем ҫак ӗҫре вӗсене ҫуртра пурӑнакансем пулӑшасса шанаҫҫӗ. Ҫакна тума вара питӗ ансат. Машинӑна лартас умӗн ун айӗнчи тата таврари юра ҫеҫ тасатмалла. Шупашкарта паян 400 урам шӑлакан ҫитмест. Ку куллен юр тасатакансенчен пӗрре тӑваттӑмӗш пайӗ. Апла пулин те юр ҫунӑ хыҫҫӑн пур картише те тасатаҫҫӗ. Надежда Яковлева, Олег Якимов, Республика. Ӗнер Раҫҫей тава тивӗҫлӗ тата чӑваш халӑх артисчӗн Тамара Чумаковӑн чӗри тапма чарӑннӑ. Чӑваш патшалӑх юрӑпа ташӑ ансамблӗнче, каярахпа оперӑпа балет театрӗнче ӗҫленӗ вӑл. Кунта алӑ ытла парти калӑпланӑ. Унсӑр пуҫне телевидени тата радио валли чӑваш халӑх юррисене ҫырса илнӗ. Тамара Чумакова 80 ҫулта пулнӑ. Унпа ыран оперӑпа балет театрӗнче сывпуллашӗҫ. Кӑрлачӑн виҫҫӗмӗш вырсарникунӗ Чӑваш пичетӗнче ӗҫлекенсен професси уявӗ. Хаҫат-журналта тата полиграфи тытӑмӗнче тӑрӑшакансемпе танах ҫак кун радиопа тата телевиденире тата интернет-кӑларӑмсенче ӗҫлекенсене те саламлаҫҫӗ. Кӑҫал уява чӑваш журналистики 110 ҫул тултарнине халалларӗҫ. Массӑллӑ информаци хатӗрӗсем тӑрӑшнипе республикӑри пулӑмсем Чӑваш Ен историне кӗрсе юлчӗҫ, терӗ Михаил Игнатьев уявпа саламланӑ май. Вӗсенчен чи паллӑраххисем Шупашкар-Арена пӑр керменне уҫни, ҫӑмӑл атлетика енӗпе командӑсем хушшинчи Европа чемпионачӗ, Фуджикура завод уҫӑлни. Михаил Игнатьев журналистикӑра ӗҫлекен чи пултаруллӑ ҫынсене патшалӑх наградисемпе чысларӗ. Пирӗн ӗҫтеш Андрей Спиридонов аслӑ оператор Чӑваш Республикин культурӑн тава тивӗҫлӗ ӗҫченӗ ята тивӗҫрӗ. Ҫак хисеплӗ ятах Николай Галкин та илчӗ. Вӑл тӗрлӗ хаҫатра тӑрӑшнӑ. Халӗ вара Шупашкарти политехника институчӗн информатизаци уйрӑмӗн лаборатори ертӳҫи. Паянхи журналистика вӑл чӑнах та ӗнтӗ ӗнерхинчен уйрӑлса тӑрать. Интернетпа интернет пулӑшнипе ҫӗнӗ хыпарсем, ҫӗнӗ материалсем тума ҫӑмӑлтарах паллах ӗнтӗ. Но ҫавах та журналист ответлӑхне. Паллах ӗнтӗ, никам та ӑна ним те ҫитереймест тенӗ пек. Паян та унчченхи пекех журналистӑн ответлӑха туйса, кашни сӑмахшӑн хӑйӗн ответлӑхне туйса ӗҫлемелле. Республикӑри хаҫатсем тиражӗсене упраса хӑварнӑ. Вӗсенчен тӑваттӑшӗ Раҫҫейри социаллӑ пӗлтерӗшлӗ кӑларӑмсен йышне кӗнӗ. Чӑваш наци телевиденийӗн ӗҫченӗсене Мария Шоклевӑна Раҫҫей конкурсӗсенче палӑрнӑшӑн, Дмитрий Ковалева вара коррупцие хирӗҫ ҫырнӑ материалсемшӗн чысларӗҫ. Йӑлана кӗнӗ йӗркепе уявра Журналист союзӗн премийӗсен лауреачӗсене чысларӗҫ. Ҫемен Элкер ячӗллӗ премие Советская Чувашия тата Хыпар хаҫат ӗҫченӗсем Леонид Никитинпа Ирина Иванова тивӗҫрӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Анастасия Алексеева, Расиль Мухаметов. Иртнӗ канмалли кунсенче спорта кӑмӑллакансем Ҫӗнӗ Шупашкарта пуҫтарӑнчӗҫ. Тӗрлӗ регионсенчен килсе ҫитнӗ 900 ытла спортсмен республика Пуҫлӑхӗн парнисене ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗ. Ҫӗнӗ Шупашкарти манежра ҫӗршыври чи ӑста та пултаруллӑ спортсменсем тӑватӑ дисциплинӑпа вӑй виҫрӗҫ. Арҫынсемпе хӗрарӑмсем республика Пуҫлӑхӗн кубокӗшӗн 800 тата 3 километр чупса тупӑшрӗҫ. Ҫавӑн пекех шӑчӑпа сикессипе тата йӗтре тӗртес ӑмӑртура мала тухма тӑрӑшрӗҫ. Михаил Игнатьев пирӗн республикӑра ҫӑмӑл атлетика ӑнӑҫлӑ аталаннине палӑртрӗ. Ҫитӗнекен ҫамрӑк ӑру та чемпионсене пӑхса тӗслӗх илет терӗ вӑл. Малтанах старта 800 метрлӑ дистанцие парӑнтарма хӗрарӑмсем тухрӗҫ. Ку тупӑшура Ульяновск облаҫӗнчен килсе ҫитнӗ Наталья Перякова малта пулчӗ. Ҫӳллӗшне сикессипе те тупӑшу хӗрӳ пулчӗ. Ӑмӑртӑвӑн тӗп наградине ҫӗнсе илессишӗн Чӑваш Ен атлечӗ, Европа тата Раҫҫей чемпионачӗсен хастарӗ Анжелика Сидорова ҫӗршыври чи вӑйлӑ шӑчӑҫӑсемпе тупӑшрӗ. Ҫапах та ӑна ҫитекен пулмарӗ. Унӑн чи лайӑх кӑтартӑвӗ 4 метр та 70 сантиметр. Малтисен йышӗнче ҫавӑн пекех Екатерина Ершова пулчӗ. Вӑл 3000 метр чупассипе кӗмӗл медаль ҫӗнсе илчӗ. Тата Евгения Смирнова йӗтре тӗртессипе виҫҫӗмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Ҫакӑ Чӑваш Республикин пӗрлештернӗ командине мала тухма пулӑшрӗ. Православи тӗнне ӗненекенсемшӗн пысӑк уяв ҫывхарать. Турӑ кӗнекинче каланӑ тӑрӑх, кӑшарнире Иисус Христос Иорданра шыва кӗнӗ. Ҫавӑнпа та нумайӑшӗ ҫак йӑлана пӑхӑнса ҫурҫӗр хыҫҫӑн вак касса сӑваплӑ пӑрлӑ шыва чӑмать. Шупашкарта ҫеҫ малтанлӑха палӑртнӑ тӑрӑх 10,000 ҫын шыва кӗрӗ. Ҫавӑнпа та хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗ малти вырӑнта. Ҫулсерен Кӑшнарнире пин-пин ҫын шыва кӗрсе усал-тӗселтен тасалма, сывлӑхне ҫирӗплетме васкать. Крещени праздникӗ пысӑк праздник, двунадесятый, вуникӗ праздник ҫулталӑкра пулса иртет. Конечно, ҫак празднике пур халӑх та хисеплет, сказать, хӑй пӗлнӗ пек ӑна туса ирттересшӗн. Шыва кӗме каяҫҫӗ. Шупашкарти шыва кӗмелли вырӑнсем Таса Троица мӑнастирӗ ҫумӗнче вырнаҫнӑ. Кашни ҫул пирӗн предприяти хатӗрлет Свято-Троицкий монастырь районӗнче купельсем. Кӑҫал та эпир тӑватӑ купель хатӗрленӗ. Вӑл купельсем мӗн пур требовани безопасностьсемпе соблюдаться туса тунӑ. Шыва кӗме меллӗ пултӑр тесе кашни вакра пусма тата хӑмаран тротуар сарнӑ. Кунта хывӑнса тӑхӑнмалли тата ӑшӑнмалли пӳлӗмсем, хушма ҫутӑ хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Кашни килекенех вӗри чей ӗҫме пултарӗ. Пӑр ҫӳхе пулнӑран турникетсем лартнӑ. Вячеслав Окунев 20 ҫул ытла шыва кӗрсе сывлӑхне ҫирӗплетет. Сивӗ шыв кӑмӑла ҫӗклет, вӑй-хӑват парать тет арҫын. Паян шартлама сивӗ мар пулин те хӑрушсӑрлӑх ыйтӑвӗсем ҫинчен манмалла мар. Уяв каҫӗнче йӗрке хуралӗн ӗҫченӗсем тата тухтӑрсем вак таврашӗнче сыхӑ тӑрӗҫ. Апла пулин те специалистсен сӗнӗвӗсене шута илмелле, пӑрлӑ шыва тӳрех сикме юрамасть. Лӑпкӑн, васкамасӑр чӑммалла. Чӗре тата юн тымарӗсен инфекци чирӗсемпе сывлӑш пӳлнипе аптӑракансене тухтӑрсем шыва кӗме хушмаҫҫӗ. Пит-куҫа, алӑсене йӗпетни ҫителӗклӗ теҫҫӗ вӗсем. Малтанах пачӑшкӑран пил илни те вырӑнлӑ. Ҫак ансат йӗркене пӑхӑнни чир-чӗртен хӑтӑлма, вӑй-хала хушма тата сывлӑха лайӑхлатма та пулӑшать. Сӑваплӑ шыва кӗрсе тасалма кӑрлачӑн ҫирӗмремӗшчен май пулӗ. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр.